ise manuaing porsea di jamitanami jala tangan di jahuba tung ise ma naung tumadasa ai si burdo ibana tubu songot tubur dia dupan ni buhina jala songot tunas siatano na mahiyang danga dong hinauli ni rupana manang hamulionna Yahuda hami ibana danga dong rupana ubay si halo mohonotton ibana dileai jala di pasiring jolma do ibana bawa na somal mangai pardangolan dohot sahit ibana pola ditabunion halak buhina maradopon ibana di bahen leana jadi dak pola ura jumi hame ibana tongoddo akka sahit tadi usung ibana jala akka pardangolatta di porsan alayang rohana maddok debatado mamicang mamukul dohot pasipal ibana ape ala ni pangalos yotta ibana tertulang binahen ni hajahatonta ibana mabugang ape tu ibana picak-picak perhitian ni hasonangatta jala binahen ni bugangna malum itahilala luhu do hita lilu songo biru-biru ganu masih todong dalan nabi alai hajahaton ni hita sudina di honaho jahuba tu ibana di pasipal pe ibana sai manaon-naon do anggo ibana dang manang makuling pamanganna songon biru-biru do ibana na tinugu tu pamotongan jala songon anak ni biru-biru nah hohom maradupon si gusting ibana tung naso dibuha do pamanganna marede mahita dungi di pasah ma Yesus dunasida asa diparsilakon jadi laos Yesus sadiri do mamorsan hau pinar silangi lao manugihon ibana bisoro nasida masa halak si Simon sian kirene warna narosial ladangna tu ibana ma di paporsaton hau pinar silangi paihutihu Yesus torop do halak na mangihuton ibana nangak kaburu-buru na manangisi jala na mangadungi ibana jadi do pako Yesus mamadok nin nama hamu akaburu Jerusalem unang maahu tatangisi hamu dirimuna dohot anak komuna ma aina Roma akarisugut donon nama disi mertua ma akana hol akaina naso dung tubuan jala naso dung panarusan disima pukau ni halak maddok tu akaduluk tinggangi mahami do tu akator hukubi hami ay molosongoni pabahen nasida tuhau narata aha matagamon masa tuhau naung masak mared mahita
alai di togihod dope dua halak nari parjahat si pamateo rabdo tibana asaduk sana sida tu dulu na margo wargolgata lapatan na partakurahan di parsilakkom maibana di si rabdo akka parjahati nasada tusiamunna nasada nari tu habirangna jaido Jesus ma ali amang marpamuati marohammi dan nasida aidang di boto nasida nah binahen nasidai alai di surat silatus masada buah-buah di palohot matuhawi oddo hatana Yesus halak Nasaret raja ni Yahudi jadi torok majahudi nama caha buah-buahi ai jonok tu taido pemajalan ni Yesus jala tersurat dui di hata Heber di hata Rom doh di hata Gori dungi di dok akkasitua ni Yahudi matu silatus unang surati raja ni Yahudi alai nalidok naimanian ahudo raja ni Yahudi dungi dia lusi silatus ma nahu surati nahu tersurat doe asa dung diparsilakon akka soldadu ibana dibuat nasida ma akka bina diparopak mai diganup soldadu sebagia B dukon ni sape-sapena anggo sape-sapei dang marpajaruman na ditonu sabing doe gawe masih padoha manasida unang mata ribahion martodung mahita tarengotusi manang diisei jadi jupang masurati nama dok dibagi nasida du abitu todung do didabu tarengotu sape-sapeku marede mahita alai di lealeai akan namamulusi maibana akka di paeleng-eleng uluna maddok ho namangalohai joroi jala pajonjok kosa di baga satu luari palua dirim molo natutuho anak ni debata mijur maho sian hau pinar silangi sumatusido pangaleai ni akka situa ni malim si boto surat dohot situa ni bangsoi ai di dok B ia na asing di palua dirina sotar paluasa raja ni Israel do ibana atong mijur maibana sian hau pinar silangi asa porsea hame di ibana molo tutu naung dihaposi debata atong ima paluao ni bana nuaeng molo na lomoro ana ai ninna do anak ni debata do au lau songonido pangale ai ni panamuni
narap di parsilakod dohot ibana ay dada Kristusiho palua madirim nang hamiatong ayalay di alusi dongan naido ibana di picang ma ninnama dang di habiari ho apede bata atik perap hona uhum hita uhum nati gordo natu hita ay tajalo do upan ni pabahenata halayang goibana danga dong diula na soture laos ninnama o Jesus ingot tahu yaduk sahat hotu harajaumi gabin na Jesus mado ibana situturo na hudo kotu ho sadarioddo ho rap do tahu di paradiso maredde mahita. Jongjong madilabung ni Jesus na dihaw pinarsilangi inana dohot paribanna dohot si Maria ni si Kleopas dohot si Maria Magdalena anggo Jesus dung diida di sinanai dohot si sean haholongan ni rohana dilabungna didokma tu inana dima inang anak mi dungi di dok matu sisiani dima inang mi jadi olat nima di jakko sisiani ibana tu jabuna olat ni hosni are rodi pukul tolu ulum masadok tanon alai atar di pukul tolu di pangyar Jesus maswarana diangguk koma Eli, Eli, lama sabachthani. Ale debataku, buasa tung tadi konomuahu. Alai ubege ninna nadeba sian akan ajongjong disima. Nama Josi Elias doi. Jadi dung diboto Jesus, naung marujung saluhutna. Asa jupang natar surati ninnama mauas ahu maredde mahita.
Jadi adong madisi isian ni tuak na asom, dibotongin na sida ma limut tu bagasan tuak na asomi, dipalohot mai tu sada tolong laho manurdukon tu pamanganna. Jadi dung di jalo Yesus na asomi nin nama nunga marujung. Ado na marujung, nunga marujung akau laot dohot paraluan nai, nunga marujung nang silang nai, nunga marujung si taonon nai, adorak so di pauduk dopesi majujung nai, nunga mulai madele mataniari marsinodang, gabi makolom masadok tanoon. Daktar paidaida mataniari be Jesus nasai gatungi, songon namaila mataniari mernida buhi ni nasai marsinodang nasai laon. Disonggak sinodang ni asini rohani Jesus sido sinodang ni mataniari. Ujung nagabe di pahohom mataniari madirina. Gabe songon na alang sotarida nama Jesus disilangi. Alia mataniari buasa so makidu beho, tagamon naong ditatap hodo naso makidu besi malolong ni Jesus ki, nunga mamirong humaliang, disima di pagugu, di pangyar Jesus suaranan nin nama, ale amang tu bagasat tangamu mau pasahat diku, jadi dung didoki di paudu mauluna tosma hosana, tapahohom marohatta be jala martang yang be mahita di bagasar rohatta jongjong mahamusaluhuna. Mared de mahita dua ayat perjulu jongcong dope hita ayat perua homan nokudul hamu.
ida ma laos dinasatok kini mariba mahire-hire na dibagas joro isian gijang roditoru dungi humuttal matanoi marigat ma dohot akka batu mamak muka ma dohot akka tanoman dungi hehe ma daging nitorop na badia akka namudum disi gabi ruar manasida sian akka tanomani rodo nasida tu hutan na badiai pataridahun nasida tu torop halak alai dung diida iduk ni soldadui rap dot akka dongan na jumaga Jesusi laloi rodi akka namasai mabiar situtu manasida nin nama tutudo on anak ni debata jadi sudena toropi namar luhut mai noddur masih topuk adorana marnida namasai laos mulak ma marede mahita alaya dong madisi torok buru-buru na manatap-natap madau-dau ima akan naung mangikuto Yesus sian Galilea paturehon ibana jadi ala tongon ari parhubasan ni pesta na balga naeng maunang dihau pinarsilangi akabakke di hari sabati alani dipangidu akajahudi matusilatus asa disuruh na mga rosak hai nasida jala di paizur gabi Roma aka soldadui di rosak mahai ni naparjului songonido dongan na naraptar silang do Jesus alai sungsahat tu Jesus di ida ma naung sanga mate ibana gabedang di rosak behai-haena alai ditulakkon sada sian aka soldadu ima muddi-muddina tu adoran ni Yesus jadi manigor puas masiani mudar mardonga naik namar di dasaido makatidakoni jala sitong do nahi natidakon nai ibana do uboto sitong ninani danai asang kia dohot hamu porsea ay namasa doi asa jupang natar surati namadok dang jadi ponggolon oli-olina maredde mahita
Jadi dung botari diari parhobasani ima parjulu ni hari Sabat Roma si Joseph sian Arimatia na masuk rapuk gudang halak na sangap na maima di harajao ni debata di pa Tomos marohana laho bongot tujulu ni silatus mangido bakke ni Yesus. Jadi longang marohani silatus ala naung mate Yesusi gabi di jo male nani disukum may bana manang naung leleng mate asa dung ditakasi isiale nani di pasahat matu si Joseph. Jadi dituor si Joseph ma dagangan di paizur may bana alay Roma nang si Nicodemus ima naung Roma nopo Jesus borngin na julu dibuam mamir na marsaor aloe arga 100 hati dungi dibuat nasida mabakke ni Jesus dibaluti ma tudagangan rap dohot na hutsusi mangihuton adat pananomon ni Jahudi ale adong ma mardonokkon hapajalan na sada porlak jala di bagasa porlaki sada tanoman nai baru nasodung hapeahan ni manangi sedope asa tusi nama dipiakkon na sida Jesus siala hari parhubasan ni Jahudi ai jonok do tanomani dungi diguling ma batu nabulun tubaban ni tanomani dungi lahu manasida alai namangihu do akka parupuan naung madongani bana rosia luat Galilea dibereng nasida do tanomani ro di parpea ni bakke ni Yesusi dungi mula manasida patureon akan na khusus ro di miak mir. Jadi mani patari sabati sodo nasida mangula mangihuton patiki marede mahita. Torang ni hari nai na mangihut tuari parubasani marluhut maka situan ni malim rodi parise tujulu ni silatus akanin nama huingot tami tuan nami naung didok pangasih di nama ngulu do pebana na hehe maau diari patuluhon atong dokom ma majaga tanomani saha ro diari patuluhon asa unang ro akasisian na manakko ibana jadi dohonon nasida ma tunatorop naung hehe ibana sian namate gabi rumua maon si pautoto na parpudi sian na parjulu jadi dok silatus matu nasida togion hamuma pajagai laho mahamu mangaramotisa sian nasa rohamuna dungi lahu manasida mangaramoti tanoman ni di pajagahon uhut ma di sahapi batu jongjong mahamuna maredde mahita.
martangiang mahita rak mahita mangiduhod di tangiang hatopatay. Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwar, say Roma harajaon, say saut malomon eroham di Banua Tongaosongon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion ang uluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangako, ay horo na punahara jaon, doho tagugun, roria sangapos sa liling-liling na. Jalo hamu mah pasu-pasu siat tuhatay. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddim. Mula mahamu di bagasan damen.